wiahla ehu rahn, ahi sounpadahk, nurse, doctor, engineer, planner, soumas, associate, carpenter, sounpeiong, soulingti, sohte lipilipil. Mehkot me kumwail koasoanehdi kumwail en wia, I men patohwan peki, kumwail en nantihong sukuhl, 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 oh kumwail en lel wasao. Kumwail dehr kak mweidehng mehteikan, de kaloumwail, de kahrehiong kumwail amwail pahn solahr kak pwakih dahme kumwail men wiahla ehu rahn. Pwe ma Stephanie de Tom men wiahla toahkte de nurse, kitail nantihong ntingihrail. Pwe kitail apwalih toahkte, kitail apwalih nurse rahn. Ni ansou wet kitail pil anahne tohndoadoahk tohto, kitail pil anahne sounpadahk. Eri kumwail tohn sukuhl nan rahnwet, kitail katikipene Holy Christmas nan mehn utuhtin keren, nan imwin pahr ehu. I men pwurehng peki rehmwail ni koakoa me emenemen en pwurehng tehn ih me I mih. Nanpwungen kitail me wenehki sang rahnwet, emenemen kumwail pahn wiahda mehkot kapakap. Sohte emen kumwail pahn pwuralahng. Ekei kumwail pahn pilada kohlahng ehuehu sukuhl, ahpw en tamataman me emenemen kumwail pahn wiahda mehkot kapakap ong kowe, ong peneinei, ong wasahn kousoan, ong wehi, oh aramas koaros me kumwail pahn patehng. I men kapatahieng ei tungoal sakarada me kumwail dehr kak mweidehng lokaia, patoh, mahsen, de kaloumwatala amwail inenen luhsehla kasukuhl de rapahki kamarain. I patohwan sakarada ni kapwal I patehng sukuhl ieu, I tepin wihk wet, sukuhl en Seventh Day Adventist School. Sukuhl wet ni arail patpene, I patohwan kapingki ni mehlel, I patohwan pweida, kaidehkin sang ni doadoahko, ansou mwahu oh pweida mwahu, a sang ni miniminpene me sansal, ehupene me sansal nan duwen sounpadahk, pahpa nohno, seri kan, oh utuhtpen irail kan me kohdo sukuhl, arail doadoahk me pil WSBA ni imwin. E pil sansal nan program en soutik tire. Irail kasalehda duwen irail kan me neksang nan sukuhl WSBA, me iang patopato seli nan ehu doadoahk, nan ehu ohpis, iang sewesewese. Eri rahnwet, kitail katikipene kitail en kak ehupene Golden Christmas me kin kak kakeredi nan kalenda. Ahi pil men ni ansou wet katamankin kitail me pil duwehte sukuhl teikan, siaiong Christmas tree wiawi, kitail wehwehki siaiong sukuhl kan me pweida. Na Pohnpei Catholic School, PCS, de mehteikan me pweida, kitail koaros pil pweida, kitail ahneki minimin, kitail ehu. Me I men patohwan kapwurehiong rahnwet, kitail pahn ketieng nan siai, ahpw kitail koaros, mehlel kumwail seri kan, uhdahn pahn pweida. Ahi men ketikihda oh kataman me kumwail dehr kak salongala. Mwurin rahnwet patohla, kumwail en rapahki dahme kumwail men wiahla, oh dehr kak pweiek kan. Pwe iei ih kumwail, ih kitail mour. Iei ih kumwail me pahn wilian sounpadahk, pahn wilian principal, pahn wilian director, pahn wilian sapwellimatail wilian kan koaros. Oh I pil kumwail me pahn wilian keriaun kepina, kepina, de president en FSM, de sohte men wilian wasa kosonned kan iangahki soumwet, de sousehn, sounpadahk, nurse, oh irail kan koaros. I men patohwan, ahpw I men sakarkihda kaperenda rahnwet, pwehki e iang kapehn program en wilian kamen, e iang kapehn rahnwet, I men pahn kitail koaros mahsanih patohwan Christmas. Eri I men pehkihong kumwail rahnwet, kumwail kan me pahn kak siai, pil pwurehng kakehlaka me irail kan me pahn pweida, pahn kapehn irail kan sang nan government, pahn pil pwarada sapwellimatail soumwahu de iouwong kan nan imwin, oh pil wasahn kalapwis, pwe amwail koul en pil kak pweida nan mohngiong en irail kan. Merry Christmas ong koaros. Kalahngan. Kalahngan en komwi Maing Kepina, pwehki pakaradahn kaweid kiset me I patohwan kamehlele me kupwur koaros pwukedier pwehn katehnapa oh kadaiala mehlel kamarain nan wehin Pohnpei. Kitail kin kapwurehng Kepina ehu lokolok ina mwahu. Nan pali kesiluhwen sapwellimatail program iei ailou en tiahk en pwihn en koul kan. Ire pwihn en koul kan pahn idawehn dahme patoh nan program nan Sihmlo wet. Pwe ansou se pahn ongotihengada kitail, I men pekihda ni karakarahk rehn sounpadahk kan me apwalih ehu pwihn, kumwail en kupwur kalahngan oh keido keren oh nohno amwail tungoal ansou. Kalahngan. We're now proceeding with the song performances. The order will follow the performance lineup at the back of your program sheet. So I ask everyone to please stay prepared for your turn. Thank you. In today's competition, we have only one rule. Each school will perform only one song. The song can either be sang in English or in Pohnpei. So without further ado, let us all put our hands together to welcome our first performer from CCA Elementary School. You will please stand in front of the guests facing the chapel. PCS. PCS, but not CCA. Primary School en, oh ansou kiset I men kasamwoiong tohn sukuhl en Awak Elementary. Wiliam Kaunopada mwurin Awak Sukuhl. Kalahngan. Eri kupwure, mweidohng Sir Kuran Malele en ketieng ie kasamwolai church de patohwan wasa kisehn rahnwet. Krismas iei rahn en peren, kaidehn rahn en kisakis. Kalahngan. A mie kaidehn pahn doadoahk COVID-19 ahnsoun Tumwei. Ma mie doadoahk Krismas, iei kalahngan sang Kauno. Ma mie pwihn kapwungala pwe Krismas me pwihn. Ma sohte koapworopwor, kilang Kauno pwe Krismas me koapworopwor. Ma ke mihmi nan rotorot, pahpa kan sohte pwe Krismas me mara. Ma ke sapwung, kapwungala pwe Krismas me mehlel. Ma mie aramas kapokpoke, kasalehiong pwe Krismas iei ansou pwupali. Ma mie aramas me mihmi nan apwal, sohte pwe Krismas iei. Atail sakaradahn wahu kan, I tiengehr mwohd. Wauneki mehlel sang atail board. Wauneki kepina, director, judges kan, oh mwahnakapw kan koaros, mwomwohdiso diaken. Oh kitail koaros mwahukier me iran, kitail kin kasikasik, masamasahn ketidohn atail Kaun Sises Kristus. Nan sounpwong kesempwal wet, se pil patohwan kesempwalki en pei sarawi wet, pil rehre, me ketikihdi ahpw kupwur. Kupwur sapan nan sounpwong kesempwal wet. Dahme se kamehlele nan Krismas, dahme se kihwei, mwahusang dahme se adaneki. Kumwail ket en kasalehda mwotomwoto. Amen. I pil men kitail en ketikihong mahs en Madolenihmw High School sounkaseng, serepein men me sohte kilang wasa, ahpw iei ih me pahn kesengohng pwihn wet ansou wet, ansou wet. wiahda tuhke